Salvete, amici. Persona romana medilecta, Spartacus est. Spartacus in Tracia natus circa annum quintesimum ante Christum natum. Verum nomen ei ignotum est. Ille gladiator Graecus erat et duts belli servilis. Dominus sus erat Lentulus Batiatus, qui eum misit ad ludum gladiatorum Romanum. In hoc ludo erant multi velatorum, qui inceperunt tertium velum servile. Celeber Romanus gladiator fugit cum alis gladiatoribus et depugnabit adversus plerusque militer Romanus imperatoris Marci Crassi. Spartacus ducit magnus et circitus armis furatis et militibus Romanis. Dicitur Spartacum esse mortum in proeli. Hodi meminus est liberans multo servus et luctans adversus in iuriam. Gratias maximas ago vobis me audientibus.